Chiamo Guillermo, Guilherme, em Brasília é Guilherme, casa Guillermo. Me chamo Mayra, sou brasileira e vivo em uma cidade no sul do Brasil que se chama Lajeado. Estou como aprendendo muitas coisas. Primeiro, o espanhol, que era uma língua que não falava. Depois, estamos também aprendendo a cozinhar, algo que também era muito desconhecido para mim. Então, isso me gusta. E também como ir em supermercado, descobrir coisas novas. Conocer personas, conocer un poquito más de la cultura mexicana. Porque de Brasil la imagen que tenemos de México solo son como tequilas, fiesta, los sombreros, como las playas, Cancún, esto. Y aquí no, aquí es el verdadero México. Quando recebi a notícia que havia passado, que estava apto a poder entrar com a beca, eu comecei com Mayra a pesquisar os lugares para saber onde eram e como eram. Então, quando jogamos em Google, como São Luís Potosí, o que nos pareceu foi que era como um lugar com muitas cascadas, e muito verde. Pero con mucha agua y con muchos deportes de aventura, sí, y con muchas iglesias. Pero después, pesquisando un poco más, vimos que, na verdade, estas cascadas eran en la Huasteca, y la ciudad era como muy grande y era muy seca, era desértica también. Entonces, ahí en la pesquisa vimos que México, aquí esta parte, que era una ciudad muy, muy padre para quedar. Y entonces escogimos México, San Luis. Ya en nuestra casa donde vivimos, compartimos una casa somos en el total 8 personas. Son 3 colombianos, 2 mexicanos, una española y nosotros, 2 brasileños. Entonces solo ahí ya es una experiencia muy, muy rica porque mira cómo los otros hacen su comida, mira su forma de vestir, la forma que hablan. Siempre estamos juntos como platicando un poquito. Ah, en mi país esto funciona así. Ah, no, en mi país este funciona así. Entonces estamos siempre cambiando experiencias. Y ya como esto ya tiene mucho valor para mí. También los mexicanos no saben lo potencial que tienen como en recepcionar personas, porque son muy receptivos, así como desde que cuando tú llegas y cuando te abren tu casa para que puedas como llegar a su casa y a su tienda, así es siempre bien tratado. Este es muy bueno de los mexicanos, son muy, muy amigos, así. Queria agradecer a todas as pessoas da universidade e todas as pessoas que conheci todo este tempo sempre foram muito, muito, muito atenciosas e sempre também tentaram fazer com que nos parecesse que estávamos dentro de sua família. E isto é es muito raro, isto é es muito bueno. Quando te sentes em casa, assim, isto está. Isto faz com que não te estranhe muito de estar lejos de onde tu vive. E creio que um intercâmbio assim, tu tem também como que se entregar assim e ir como de coração aberto assim, como para todo, desde para a comida, para as pessoas, para coisas que vai te acontecer que talvez não são muito boas, pero tem que estar sempre, sempre de coração aberto assim para todo. Sí, creo que hice eso, hice esto y agregó mucho a mi vida el intercambio. Es una experiencia única, recomiendo para todos.